Аҳабла ҿыц аҟны мызқәак раԥхьа зеиҭашьақәыргылара хацыркыз абаҳча мышқәак аанхеит ахыркәшарахь инеирц. Ара ауааԥсыра рыԥсы ршьартә еиԥш аҭагылазаашьа рзаԥҵоуп. На сегодняшний день вот мы присутствуем, как скажем, на генеральной репетиции того, что происходит. Для нас стоят сроки, мы сами их себе поставили. То есть контракт, если вы знаете, у нас до 30 ноября. Сейчас происходит самая сложная, самая муторная и самая такая неблагодарная часть, когда уже сделаны все объемы, и надо доделывать вот эти шероховатости. Здесь что-то устранить, тут доделать, все злятся, все торопятся. Это вот самый такой сложный момент, который надо пережить, чтобы потом всю эту красоту увидеть. Ари аԥсшьарҭа ҭыԥ еиҿнакааит Нижний Новгород ариаҵәаратә проект аилазаара, Аԥсни дареи ирыбжьоу аиҩызаратә еиқәшаҳаҭра ҳәаақәа ирҭагӡаны. Аиҿкаашьа ухнамхыр залшом, ахәыҷқәа рыхәмарырҭа, атәарҭа ҭыԥқәа, абаҳча зырԥшӡо аҵиаахкқәа, арлашагақәа уҳәа инагӡоу аусқәа маҷым. Хымз ирылагӡан иеиҿкаау ари акәакь иалган игоу амҩаду зхаҭабзиара ҳараку ахаҳә ҟьаԥсы ықәҵоуп. Апарк агәҭаны игылоуп аибашьраан иҭахаз аԥсуаа рыҷкәынцәа ргәалашәара иазку абаҟа. Вот мы как раз находимся в зоне, скажем так, вот этой праздничной, где такой замечательный памятник погибшим воинам. Потом часть, которая в той стороне, там будет фонтан. Вот, кстати, если вы придете, сегодня будет первый прогон, и сегодня будет музыка. То есть наш с вами фонтан будет светомузыкальный. То есть такого звука, ну, я не помню, здесь 400 киловатт мощности будет. Ақалақь иаланхо ауааԥсыра гәыкала ирыдыркылеит акыр шықәса иззыԥшыз ари аҭыԥ ахьеиҿкаахаз. Аиҳабыратә абиԥара, абыргцәа рхеилак, алахәылацәа, ас еиԥш аус назыгӡаз, иахаҵгылаз иҭабуп ҳәа рарҳәеит араион ахьӡала. Аҩызцәа ҳзааны абра иԥшӡоу аҭыԥқәа ҳзаԥырҵуан, апарк ҳзаԥырҵуан, ԥсшьарҭа ҭыԥ, ахәыҷы аамҭахь ихеигуа, аду аамҭахь ихеигуа, ҭынч аҩыза-аҩыза еидтәаланы ихеицәажәауа, ҭынч нхара, ҭынч ԥсҭазаара ҳзаԥырҵарц абас иаҿуп. Абарҭ ауаа дареи ҳареи абзиара ҳзызуаз, бзиала ҳарԥылароуп, бзиала дареи ҳареи наунагӡа абзиарақәа ҳабжьаны Анцәа иҟаиҵаат. Абарҭ иҟарҵаз, абра уаҩы дахылымԥшуа иҟалар, уи нас иԥхасҭахеит ҳәа иԥхьаӡоуп. Ҳахылаԥшуеит, уажәгьы абарҭ иҟарҵогьы ҳааины, ишыҟарҵақәогьы гәаҳҭоит, егьи абас ҳауп. Иҭабуп ҳәа ҳаҳҳәалоит абри, абра иҟарҵо, абри ҳмырӡо, ҳаргьы еилкааны, пату ақәҵаны ҳныҟәаратәы ҳаиқәшәон, Анцәа иҟаиҵеит. Хотел вам рассказать, вот этот термин называется низкорослый газон. То есть всё это смыкается, и всё, и всегда зелено. Хорошо поливать будут, вырастет и до метра. Старались максимально сохранить. Моя позиция с первого дня была сохранить каждое дерево. Абҵарамза 8 рзын атехникатә еиқәшәара ахьынӡамазеиу агәаҭараз аиқәшәара еиҿкаахоит. Апарк ахаҭа официалла аартра макьана иазыԥҵәам. Алхас Ԥсардиа, Алықьса Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.